Nta nguvu tuzokoresha, reka ngo tubonetse tugufashe, mugabo leta mvyeyi ishobora kwemera ko abana bagwa mu kumanga. Uko mbona ko n'umugoroba bagendeye karitsiye Nyabagere kugira turabe ibyo abenegihugu bavuze, cyane cyane bidoga ko bafise ikibazo cy'ukungene abava muri Nyabagere baja muri karitsiye Muyaga ko bibagora cyane, cyane cyane nk'abagenda n'amapikipiki cyangwa n'amakinga, eka n'abanyeshuri bagenda ku ishuri cyangwa ababyeyi baja mu tundi dukorwa ko bibagora. Nibyo twasanze rero bimeze uko nyene, be n'abashikiranganji ba muri leta y'u Burundi n'abajejwe intwaro mu gisagara ca Bujumbura muri komine Ntahangwa. Twasanze nivyo abenegihugu kugira biyunguruze bibagora. Twasanze rero ko ingingo zofatwa vuba kugira iki kiraro c'aha turi turo kumwe nicokorwa, mugabo ico twabonye cobanza gukorwa cane n'ikibarabara gifatanya Nyabagere na Muyaga kiri ku ruhande rw'uhabo, kuko nico kiriko n'ibarabara nyamukuru yofatanya aho bita iwabo w'abantu kuri rompo no kuri mosi. Ibarabara rikomeye, tubaza ko iki kintu coba cakozwe conafasha ko namwe ibitambo yaje mu gisagara, mu Kamenge no mu micungano yabo igabanuka cane, kugira abantu biyunguruze bitoroheye. Nico ushaka tumwe tugorobeza ngaha kugira turabe koko ibyo bavuze ari byo. Twasanze ari byo. Twavuye twumvikanye n'abajejwe ubuhinga by'amabarabara n'umushikiranganji abajejwe, babumvikanye ko ibikorwa vyihuta bice bikorwa kugira ico kiraro gitangure gikorwa vuba. Dukora byose ni kuneza abenegihugu. Nkomera amashyi. Dukeneye iki, turamuterereza ibyo adashoboye, leta ikabikora, cyane cyane ko yatanze amakuru, mugabo turanaterereza abenegihugu, umwe wese icyo ashoboye aterere, mugabo uburyo buzoronderwa, buzoboneka buke buke. Inyishu z'abenegihugu zitegerezwa kuboneka ku bibazo byose baza. Nta nguvu tuzokoresha, reka ngo tubonetse tugufashe, mugabo leta mvyeyi ishobora kwemera ko abana bagwa mu kumanga.